berputar yaitu pembahasan tentang sholat sunnah qobliyah Jumat. Nah ini mungkin sering bid'ahkan oleh kelompok-kelompok mereka beranggapan bahwa qobliyah Jumat itu langka contohnya dan dikatakan bid'ah. Selanjutnya qala dawu sapa Syekh Ali Ma'sum rahimahullah qala dawu sapa Al-Qurdi Imam Qurdi. Qala dawu sapa Al-Qurdi Imam Qurdi ala ba fadlin ing atas kitab ba fadl. Ala ba fadlin ing atas kitab ba fadl fi bab sholatil Jum'ati ing dalem bab kang nerangaken salat Jumat. Wa aqwa malan utawi luwih kuat-kuate barang yutamassaku kang den cekeli yang dijadikan pegangan opo bihima fi masru'iyyatir rak'ataini ing dalem den lakonane salat rong rakaat. Fi masru'iyyatir rak'ataini ing dalem den lakonane salat rong rakaat qoblal jumu'ati ing dalem sadurunge salat Jumat iku ma kaul atau iku ma hadis ya Rabbah. Sahaha kang nyokekaken hu ing ma sahahahu kang nyokekaken hu ing ma sapa Ibnu Hibban Imam Ibnu Hibban min hadis Abdullah bin Zubair saking hadise Abdullah bin Zubair marfu'an hale rupa hadis marfu'an hale rupa hadis marfu'. Jadi Mbah Ali Ma'sum ngomong Imam Qurdi pernah berkomentar dalam kitab Al-Fadl tentang sholat Jum'ah ya, artinya tentang sholat yang dikerjakan sebelum sholat Jum'ah. Nah, dan dalil ma yutamassaku bihi fi mafsud rak'ataini dan dalil yang menjadi pegangan atas disyariatkannya sholat qobliyah Jum'ah rong rakaat itu adalah hadis yang telah disahihkan oleh Imam Ibnu Hibban dari hadisnya Abdullah bin Zubair. Mana hadisnya? Ma min sholatin ora ana utawi sholat. Ma min sholatin ora ana utawi sholat illa wa baina yadayha angin lan iku tetep ing dalem apa arep gurine salat wa baina yadayha lan iku tetep ing dalem antarane ada arep gurine mana ya ing dalem antarane arep sholat maksudnya itu sebelum sholat maksudnya kono baraka gitu cuma iya atau kalaupun di mana ni arep gurine sholat ya ora apa-apa illa wa baina yadayha angin lan iku tetep ing dalem arep gurine sholat rakaatani utawi sholat sunnah rong rakaat. Rakaatane utawi sholat sunnah rong rakaat. Qala dawuh sapa ulama kang duweni kitab Fathul Bari rujuk ke dia
Qala dawuh sapa wong kang dene kitab Fathul Bari hu ing ma fi Fathul Bari ing dalam kitab Fathul Bari. Jadi ketika kita menjalankan sholat sunnah qobliyah Jum'ah itu ada dalilnya. Hadisnya hadis marfu. Ya, marfu itu hadis yang tingkatannya itu ya sahih. Bahwa ma min sholatin illa wa baina yadayhi rak'atani. Artinya tidak ada satupun sholat fardu melainkan sebelumnya itu ada sholat sunnah 2 rakaat. Sebelumnya sholat fardu, sholat 5 waktu, zuhur sebelum zuhur ada sholat qobliyah, asar anak qobliyah, maghrib anak qobliyah. Walaupun qobliyah maghrib itu sunnahnya tidak muakkad ya. Isya pada anak qobliyah, sampai tekan subuh anak qobliyah kabeh. Subuh qobliyah kan? Sila apa? Iya. Kalau asar. Nah, itu menunjukkan bahwa sholat Jumat itu kan fardu. Ya, fardu Jumat. Kalau sholli fardul Jumat kan. Nah, berarti ada qobliyah Jumat. Jadi rakaatani ma min sholatin illa wa baina yadayha rakaatani. Dan tidak ada satupun sholat fardu kecuali sebelumnya itu, sebelum pelaksanaan sholat fardu itu ada sholat sunnah dulu. Iya, 2 rakaat. Berarti sholat qobliyah Jumat itu tidak lagi bid'ah. Ada dasarnya. Ziyadatun ay hadhihi ziyadatun. Ziyadatun ay hadhihi ziyadatun utawi iki iku ziyadatun ana tambahan. Minal fakiri saking Ahmad Subki Masyhudi. Minal fakir saking Kiai Haji Ahmad Subki Masyhudi. Wa fi Fathul Wahhab lan iku tetep ing dalam kitab Fathul Wahhab. Juz awal Shahifah 56. Shahifah halaman 56. Khobarus Syekhoni utawi hadisnya Imam Bukhari Muslim. Baina kulli adzanaini iku tetep ing dalam antarane saben-saben adzan lan qomat. Baina kulli adzani lan iku tetep ing dalam saban-saban. Iku tetep ing dalam antarane saban-saban adzan lan iqamat salatun utawi salat sunnah qobliyah. Lah ini artinya apa? Sama juga yang dikatakan oleh Ibnu Hajar al-Asqalani dalam kitab Fathul Wahhab, bukan Fathul Wahhab ya, juz 1 halaman 56. Ada hadis yang mengatakan begini. Dan ini diriwayatkan oleh Syekhoni Bukhari Muslim dan insyaallah sahih. Meriwayatkan hadis bahwa setiap di antara azan dan iqamat itu terdapat sholat sunnah. Di antara azan dan qomat itu ada sholat sunnah. Ini menunjukkan bahwa setiap sholat fardu untuk ya, ulama sholat sunnah dia dari qomat dulu tadi. Misalnya sholat sunnah, iya. Ada qomat ini loh. Boleh gitu. Ini maksudnya? Ada sholat sunnah, qomat ini lihat kita yang ya di komati mangga sama orang suruh aja di komati maning kan suruh iya kadang kadang lo ke mau ngadu dia dani di komati iro men sembayang artinya itu komat anu teka maning sembayang sunah dikit tadi kan
Yang ngargai gini beli kan? Orang sempat orang langsung sembahyang wajib. Oh, no. Iya, ilok masih. Jadi arpan Sembahyang wajib. Iya, sadan. Iya dan. Arep sembahyang wajib, Iya. arpan komat Iya. masih ana wong. Mesti komat. Harus komat. Terus? Kowe tekam gitu kan. Iya. Kowe ya karena senengnya sunah Sunah. jadi sunah dikit mau. Iya. Ya, Oh, kono. iya. Maksudnya kena beli. Iya, si sering mau kono. Berarti Kari imame wis ning arep mau pelaksanaan sholat fardu sih orang usah sholat sunnah. Ini bahas yang tekanan Iya. kali dalam dalam kondisi iya. Sebab apa? Sebab lebih utama itu melihat makmum itu kan yang lebih baik adalah ketika dia tahu takbiratul ihramnya imam yang pertama. Iya. Jadi kari wis imame wis ngadeg bang wis aja wis ngadeg. durung mulai sembahyang. Iya dulu mulai. Iya, durung Iya. sembahyang. Ya coba kali wis Kalau kan. tidak kan komat. Iya. Heeh. Wis ada sholat sunnah mana wis Obat. waktune anu. Iya. Bahkan pula ke waktu mondok, bu, anak kita pendi, sumbayang nabi oleh seorang rakaat, tinggal komat, itu salam apa aja? Ya, anak bener. Iya, orang usaha rakaat maning. Iya. Bener. Bener ya? Bener, anak keterangan mengkonon anak artinya pun menunjukkan bahwa pentingnya makmum iku kun weruh ning takbir pertama takbiratul ihram imam. Bahkan orang apa ya bener anak keterangan mengkonon. Nah, jadi dalam kitab Fathul Wahhab juz 1 halaman 56 disebutkan bahwa Imam Bukhari dan Muslim meriwayatkan sebuah hadis yang menjelaskan tentang di antara azan dan iqamat itu terdapat sholat sunnah. Paham di bahasanya? Di antara azan dan qomat itu ada sholat sunnah. Iya, dulu. Di antara azan dan iqamat itu ada sholat sunnah dulu. Nah ini berarti itu adalah sholat apa? Sholat Qobliyah. qobliyah. Di antara sunnah dan Di antara azan dan dingin. iqamat Ada itu- dingin, Iya. bayang, Iya. komat. Qomat. Di Iya. antara Iya. azan dan iqamat ada sholat sunnah. Iya. Nah, itu Bahasa sholat orang sunnah. Jawa kayak gitu. Sholat sunnah qobliyah. kesehatan. Iya, Kalau kesadaran. Imam Bukhari Muslim, si kita loro. Loro. Ah, Loro. Robing. Tapi masih disebut- kita itu anu guru Imam Bukhari wa Muslim ya kata lah. Oh, iya. Loro pun Imam. Bukan lu. Nang ana rupa udah Iya. pemerintah. Oh, Imam Bukhari Muslim. Si kita loro. Biasanya syekhoni, syekhaini ya loro. Ada mutafak alaih. Kita pengalih. Nah, Iya. berapa kali Bukan Muslim. Pak Muslim. jadi kan Bukhari Muslim Pak, di Bukhari wa Muslim kan. Iya. Orang ya. Oh, loro kata gue. Yo kan ya, kira kan ya Sabah Ahmad Rojai je si jiaran Iya. itu. Nah itu ya jadi di sini jelas bahwa kita ketika menjalankan sholat qobliyah Jumat ada landasannya punya dalil. Jadi sebelum usah takut ketika dibidah-bidahkan. Ya. Ana dalil. Summa qala man qaduli dawuh. Sapa Syekh Ali Maksum wa qala lan dawuh sapa Al-Qurdi Imam Qurdi Al-Dhul Halim Ali kama qala Al-Qurdi ala Bafadul. Sebenarnya di mana di mengkono. Wa itu lan ningali sapa ingsun naklan ing nukilan an syarhil miskati saking syarah kitab al miskah lil mulla alil qori kadu imam mulla alil qori lil mulla alil al qori kadu imam mulla
Mulla Ali Al-Qori. Dawe mau ma ing dawuh. Nasuhu kang utawi nasemma. Nasuhu kang utawi nasemma. Ada nasib teks. Jadi Imam Qurdi berkata begini, saya melihat nukilan pendapat dari kitab Syarah Al-Mishkat, yaitu karya Syekh Imam Mulla Ali Al-Qori. Ada teks begini, nasu kang utawi nasemma iku waqad jaa dawuh waqad jaa. Waqad jaa lan teman-teman teka. Waqad jaa lan teman-teman teka. Bisa nadin kelawan sanad. Bisa nadin kelawan sanad. Jayyidin kang bagus. Kama kaya perkara kola kang kuning. Kama kola kaya oleh dawuhu ingma. Kama kola kaya oleh dawuhu ingma sopal Iraqi Imam Al-Iraqi. Apa sing teman-teman teka? Opo annahu saat temane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku kana ana sapa nabi. Iku kana ana sapa nabi, iku sholli salat sapa nabi. Qoblaha ing dalem sadurunge salat Jumat. Arba'an ing patang rakaat. Arba'an ing patang rakaat. Jadi bahkan ada sanad yang baik seperti yang diucapkan oleh Imam Al-Araqi bahwa hadis mengatakan begini, annahu sallallahu alaihi wasallam kana yusolli qabla arba'an. Bahwa Kanjeng Nabi itu melaksanakan qobliyah Jumat 4 rakaat. Berarti ketemu rakaat. Rakaat tadi. Iya, rakaat tadi dia. Iya. Diskon, maka kita mendiskon. Nah, di sini jelas Apa itu? Kanjeng Nabi karena yusolli qabla arba'an. Biasanya kali kana itu pelaksanaannya orang terus menerus, tapi pernah Kanjeng Nabi. Jadi kesunahan Kanjeng Nabi, contoh ya, kesunahan puasa Senin Kamis. Nyon Kanjeng Nabi puasa Senin Kamis kok. Orang setiap Senin Kamis puasa bae ora. Cuma Kanjeng Nabi sering puasa Senin menghormati kelahirannya dewa. Nah ditambahi kalau dina Kamis. Walaupun memang beli setiap Senin dan Kamis Kanjeng Nabi puasa. Nah itu pun apa sudah menjadi ketetapan kesunahan. Artinya walaupun Rasulullah menjalankan satu kali pun ya apapun lah ya, nah itu bisa nanti menjadi kesunahan bagi umatnya. Kanjeng Nabi kalau puasa beli setiap Senin Kamis puasa. Cuma Kanjeng Nabi itu ya pernah sering ya pernah menjalankan itu. Wa fi Sunan Tirmidzi lan iku tetep ing dalam kitab Sunan Tirmidzi. Li Ahmad Asy-Syakirin kadhiyum Ahmad Syakir. Fi babi ma jaa ma yuqra bihi fi sholati subhi yaumil jumat. Fi babi ma ing dalam babe perkara atau keterangan jaa kang taka apa ma
ma yukrahu bihi fi sholati subh yuhdawu. Atau dari toki dua apa? Ma yukrahu rupane dawu ma yukrahu bihi fi sholati subh. Ma utawi apa? Iku yukrahu den waca. Opo bihimma fi sholati subhi ing dalam sholat subuh yaumal jum'ati ing dalam dina Jumat. Ma utawi keterangan nasuhu kang utawi nasema iku kana anak sapa Ibnu Umar iku yutilu ndawakaken apa Ibnu Umar iku yutilu iku ndawakaken apa sapa Ibnu Umar as-sholata ing salat qoblal jum'ati ing dalem sadurunge salat Jumat. Wa yusolli lan salat sapa Ibnu Umar ba'daha ing dalem sawise salat Jumat rakaataini ing rong rakaat fi baitihi ing dalem umahe Ibnu Umar. Wa yuhaddisu lan nyeritaaken sapa Ibnu Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing satemene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana iku ana sapa Rasulullah kana iku ana sapa Rasulullah iku ya fa'alu lakoni sapa Rasulullah zalika ing mengkono-mengkono salat qobliyah Jumat lan salat ba'diyah Jumat. Rujuk lafadznya si qoblal Jumati wisoli ba'daha rakaataini fi baitihi. Salamatullah. Nah, dalam kitab Sunan At-Tirmidzi kayak yang karya dari Ahmad Syakir ya, pada bab maja'a ma yukrahu bihi fi sholati subhi yaumil jum'ah, pada bab yang menjelaskan tentang apa sih sholat subuh, surat apa yang dibaca ketika sholat subuh pada hari Jumat. Itu ada di kitab yang lainnya, di kitab Sunan Tirmidzi. Nah, teksnya begini, bahwa Ibnu Umar itu sampai memperpanjang sholat sunnah sebelum sholat Jumat. Sholat Jumat sih memperpanjang itu bisa jadi 4 rakaat, bisa jadi pelaksanaan iki sesuai rakaat. Iya. Ibnu Umar itu ketika sholat qobliyah Jum'ah itu panjang sholatnya. Dan Ibnu Umar sholat ba'diyah Jumat dengan 2 rakaat, tapi pelaksanaannya ning umah. Nah, makanya si keterangan si mengatakan bahwa bagusnya kari ba'diyah Jumat rumah. Sebab itu nanti bisa menjadi sinar bagi rumah itu sendiri. Iya, bagusnya ya. Kalau lihat hadis ini bagusnya rumah. Wa yuhaddisu anna Rasulullah, dan Ibnu Umar itu menceritakan bahwa Rasulullah pun melakukan hal itu. Artinya Rasulullah menjalankan sholat qobliyah Jum'ah
dengan rokaat yang sangat panjang. Artinya rokaat yang sangat panjang itu mungkin setelah bacaan Fatihah Rasulullah membaca surat yang panjang mungkin. Nah, dan ba'diyah Jumatnya di rumah. Nah, itu artinya Rasulullah saja sholat qobliyah Jumat. Artinya ada dasarnya dalam hadisnya bahwa Rasulullah pun ya sholat qobliyah Jumat. Kala dawuh sapa ulama kang duweni kitab Aunil Ma'bud. Kala dawuh sapa ulama kang duweni kitab Aunil Ma'bud, fi Aunil Ma'bud ing dalam kitab Aunil Ma'bud. Kala dawuh sapa An-Nawawi, Imam Nawawi, fil khulasah ing dalam kitab Khulasah. Sahihun ala syartil Bukhari. Sahihun ay hadza utawi iki hadis iku sahihun. Mubtada'nya mahdhuf. Bisa maklum itu mubtada itu kalau lafaznya sudah maklum boleh nanti di mahdhuf dilempar. Sahihun ai hadza utawi iki hadis karep dijelasaken. Ai hadza tegese utawi iki sahihun sahih ala syartil Bukhari ing atas syarat Imam Bukhari. Wa qala lan dawuh sapa Al-Iraqi Imam Al-Iraqi fi syarah Tirmidzi ing dalam syarah kitab Tirmidzi. Isnaduhu utawi pira-pira sanad hadis iku sahihun iku jelas. Iku sahih. Sahihun iku jelas. La jaroma hale pasti. La jaroma hale pasti. La jaroma hale pasti. Wa akhrajahu lan ngetwaken hu ing hadis sapa Ibnu Hibban, Imam Ibnu Hibban fi sahihihi ing dalam kitab Sahih Ibnu Hibban. Artinya ini memperkuat hadis maukin. Memperkuat anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaf'alu dzalik. Ya. Diperkuat lagi seperti yang dikatakan dalam kitab Aunil Ma'bud. Kemudian Imam Nawawi dalam kitab Khulasahnya juga mengatakan hadis tadi itu sahih. Ya. Dan Imam Al-Iraqi juga dalam kitab Syarah At-Tirmidzi-nya sanad hadis tadi itu juga sahih. La jarama wa akhraja Ibnu Hibban fi sahih. Jadi la jaramaku ana sing mani la jarama ora ana kemang-mangan iku maujud ana sing mani mukon. Atau la jarama hale pasti ya ana. Nah, itu artinya hadis tadi itu memang benar-benar sahih. Ya, hadis yang mengatakan bahwa Rasulullah pun melakukan sholat qobliyah Jum'ah dengan rakaat yang panjang, dan Rasulullah pun setelah itu ba'diyah sholat Jum'ah tapi di rumahnya. An ahkamil fuqaha'i saking kitab ahkamil fuqaha fi muqarrarati Nahdlatul Ulama ing dalem ketetapane Nahdlatul Ulama al-juz'i al-awwali juz kang awal saya terus ya
nalakin mayit. Waktu dia lebih menguya nalakin mayit. Tahu lah hati saya nalakin mayit. Al-misalu utawi contoh asal disukang kaping telu iku atalqinu iku talqin. Iku atalqin itu iku nerangaken talqin lah. Sekarang talqin itu adalah bahasa Arab yang mungkin apa ya, menuntun mayit setelah Muruki, dikubur, muruki. Lil mayiti maring mayit. Lah ini pun sama ya, artinya dibid'ahkan juga oleh mereka ya, bahwa tidak ada talqin, tidak ada contohnya dan lain-lain ya. Qala dawu sapa Ibnu Taimiyah fi fatawihi ing dalam kitab fatawine Imam Ibnu Taimiyah al-juz'i ya rupane juz al-awali ka awal. Jadi Imam Ibnu Taimiyah dalam kitabnya Fatawi juz pertama ngomong hadza talqinu utawi iki talqin al-madhkuru kang wis den tutur, artinya bahwa talqin mayit yakni ngarepaken sapa Ibnu Taimiyah udah talqin ustaz talqina Talqinul Luk yakni talqinul mayyit ba'da dafni. yakni negesaken ya ora apa-apa ngarapaken ya ora apa-apa ya. Ini yakni ku bahasa Indonesia sebenarnya. Kalau kata yakni kan sering diucap nabi. Jadi mungkin yakni kari lafaz talqin dari maf'ul dari lafaz yakni ora apa-apa barang. Yakni ngarepaken sapa Ibnu Taimiyah talqinal mayyiti ora apa-apa. Ba'da dafni. Seumpama wis aja talqinu bawa nukono nulisan talqinu ya apa? Yakni ngarepaken sapa Ibnu Sonif talqinul mayyit dafni lafaz talqinu mayyit ba'da dafni. Konon. Ya, nahu makaran yang asal bener baik ya bisa kita tarik. Ini nyambung bae. Iya, sing nyambung. Tidak sampai merubah Jadi nyambung bagus. Nah, begini. Coba Imam Ibnu Taimiyah itu adalah imam yang biasa dipegang oleh mereka-mereka. Ya. Fatwa-fatwanya itu suka terkadang menjadi rujukan lah bagi mereka golongan Wahabi itu. Yang sering mengatakan bid'ah. Tapi dalam kitab fatawinya Imam Ibnu Taimiyah itu pernah mengatakan al-madhkuru iku hadzat talqinu al-madhkuru iku khabar demikian ya. Iku kau sabata iku teman-teman tetap ala qaifatin ing atase kelompok pepantan. Itu pepantan ya. Ala qaifatin ing atase pepantan. Nah, kelompok haus lah. Pepantan buatan orang arti kan ngomong aja orang. Pahamnya makmum. Kelompok. Minas sahabati saking piro-piro sahabat. Apa sing tak tahu? Apa annahum saat temen Thaifah iku amaru iku merintah sopo Thaifah bihi kelawan talqin. Iku amaru iku merintah sapa Thaifah bihi kelawan talqin. Ka Abi Umamata kaya Imam Abi Umamah Al-Bahili wa ghairihi lan yane Abi Umamah. Jadi begini, Imam Ibnu Taimiyah itu mengatakan di dalam kitab fatawinya
yang menjelaskan tentang tentang talqin mayit, ya, ditetapkan dari kelompok para sahabat, yaitu seperti Umamah al-Bahili dan lain sebagainya. Mereka itu menyuruh untuk melaksanakan talqin bagi mayit. Artinya bahwa apa? Itu secara tidak langsung Imam Ibnu Taimiyah pun mengakui bahwa ada perintahnya untuk talqin mayit. Artinya Imam Ibnu Taimiyah itu dalam kitab Fatwa mengatakan yaitu tadi. Jadi bahwa talqin mayit itu menuntun mayit setelah dikubur, ya, itu ditetapkan dari kelompok sahabat seperti Ummamah al-Bahili dan lain-lain. Nah, mereka memerintahkan untuk melakukan tadi amaru bihi, yaitu untuk memerintahkan untuk melakukan talqin mayit tadi. Waruyalan dan ceritakan atau dan riwayatakan fi dalam talqin of hadis. Nah, persoalan talqin mayit ini didasari pada sebuah hadis Rasulullah. Nabi sallallahu alaihi wasallam, saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakinnahu tetapi iki hadis iku layuh kamu iku raden hukumi. Iku layuh kami iku raden hukumi opo bisihhatihi opo kelawan sahih hadis. Walam yakun lan ora ana Sopo kasirun sopo akeh minas sahabat saking sahabat iku ya falu iku nglakoni sopo kasir zalika ing mengkono talqin falihadza mangko krono are iki yaf'alu dzalik. Falihadza mangka krono are iki yaf'alu dzalik atau melakukan talqin. Qala dawu sapa al-imamu Ahmad, Imam Ahmad wa ghairuhu lan Imam Ahmad. Minal ulama'i bayane saking ulama. Anna hadza talqina saat temen ikilah talqin iku la baksa ora apa-apa. Bihi kelawan ikilah talqin. Farakhasu mangka pada murahaken atau ngringanaken sapa Al-Imam Ahmad wa ghairuhu fihi ing dalem talqin. Walam ya'muru lan orang perintah sapa Ahmad wa ghairuhu bihi kelawan talqin. Jadi makanya maksudnya pada persoalan talqin itu, ya, ini didasari pada sebuah hadis, tapi hadis tadi tidak sahih hadisnya. Ya. Dan memang
tidak banyak sahabat-sahabat Rasulullah yang melakukan talqin tadi. Artinya bahwa maka itu Imam Ahmad dan To'ifah atau Imam Ahmad dan lainnya dari beberapa ulama ya, menyatakan bahwa talqin mayit itu ya tidak apa-apa kalau dilakukan. Walaupun memang hadisnya kurang sahih, tidak sahih, dan para sahabat pun jarang, ya tidak pernah atau ya. Artinya banyak para sahabat Nabi yang tidak melakukan talqin, hanya sebagian kecil saja. Nah oleh karena itu Imam Ahmad dan lainnya dari ulama-ulama bahwa talqin itulah ba'sa fihi. Artinya talqin itu kalau kita lakukan itu tidak apa-apa, la ba'sa fihi. Nah farakhasu fihi wa lam yu'maru bihi. Artinya tidak apa dilakukan apa ya? Ulama-ulama Imam Ahmad dan lainnya itu memberikan keringanan lah dalam hal masalah talqin ini. Artinya tidak, kalaupun kita melaksanakan talqin, ya silakan. Kalaupun tidak, berapa barang kita. Bahkan wastahabbahu lan nganggep sunnah hu ing talqin sapa ta'ifatun sapa kelompok min ashabis Syafi'i saking ashabus Syafi'i. Artinya orang-orang yang bermadhab Syafi'iyah. Wa Ahmad lan Imam Ahmad. Bahkan kelompok-kelompok ulama Syafi'iyah itu istihbab, mengatakan sunnah talqin. Dan bahkan Imam Ahmad pun mengatakan bahwa talqin itu adalah sunnah, menganggap sunnah bahwa talqin mayit itu. Nah, wa kariha lan nganggep makruh hu ing talqin wa karihahu lan nganggep makruh hu ing talqin sapa ta'ifatun kelompok min ashabi Malikin saking sahabat-sahabat Imam Malik. Maksudnya ulama-ulama yang bermadzhab Maliki. Wa ghairihim lan liyane ashabu Malik. Tapi kalau Imam Malik beserta ulama-ulama yang bermadzhab Maliki itu mengatakan makruh. Jadi kalau Imam Syafi'i mengatakan sunnah istihbab, tapi kalau Imam Malik menganggap makruh. Wa ghairihim. Jadi memang talqin mayit itu berbeda pendapat ya, di antara empat mazhab itu. Tapi kalau ketika kita mengikuti mazhab Syafi'i, ya harus ditalqini baik. Talqini walaupun memang Imam Malik mengatakan makruh ya. Berarti kalau makruh kan tidak bid'ah. Iya, dilakoni tidak ya mukon. Oh makruh aja. Artinya begini, ketika kelompok mereka mengatakan bahwa talqin mayit bid'ah, berarti kan sudah wis beli mancing ning makruh maning pun. Apa maksudnya hampir ke perkara sing haram. Iya, mendekati haram. Haram dari dewa. Ini hadis talqin yang mengatakan bahwa mau kan tidak dianggap sahih. Amal hadisul apun utawi hadis Allah dikola kangen dika Allah dikang kola kangen dika so
ing aladi opo annahu satamina hadis iku mimma iku setengah saking perkara layuh kamu kang ora den hukumi opo bisihhati kelawan sahih hadis fahadza maqutawi iki iku lafduhu lafadz hadis. Ya, jadi yang menjadi yang hadis yang mengatakan bahwa hadis tidak dihukum sahih itu yang permasalahan mau ketahukin. Nah ini hadis anu nih lafadznya. Qala dawu sapa Abu Umamah al-Bahili. Ida ana mitu tadi. Ini anak mitu, ada mutu. Ada loro harokatnya. Iya. Hadis mangkain. Ida ana nalikan utawi ingsun. Iku mutu. Ya terserah bumitu ini, tapi boleh lah dulu orangnya. Iku mutu, iku mati sapa ingsun. Fasna'u mangka nglakuaken sapa sira kabeh bi kelawan ingsun kama amarona kaya oleh merintah ing ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyasna'a ing nyentah nglakoni sapa kita bimautana kelawan pira-pira wong mati kita. Nah, Imam Abu Umamah mengatakan kalian suatu saat dheweke iku ngomong kalian nanti ketika saya mati, kata Ibu Umamah, maka kamu harus melakukan apa yang Rasulullah perintahkan kepada kamu. Yaitu apa? Yaitu untuk melakukan apa ya? Jadi jika aku nanti jadi ibu tamam, maka lakukan kepadaku seperti yang pernah diperintahkan oleh Rasulullah. Jadi nanti ketika saya mati, tolong lakukan apa yang pernah diperintahkan oleh Rasulullah. Ya. Ayasna bahkan kepada kami untuk melakukan kepada mayit kami. Artinya bukan hanya Abi Umamah saja, bukan. Tapi nanti kalau setiap ada mayit orang muslim, maka lakukanlah sebagaimana yang pernah Rasulullah perintahkan kepada kamu. Apa perintah Rasulullah? Amaro merintah na ing kita. Amarona merintah ing kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala maka nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi. Idza mata nalikane mati sapa ahadun wong sewiji min ikhwanikum saking pira-pira sedulur sira kabeh Fasawaitum mangka nalikane wis ngrataaken sapa sira kabeh at-turaba ing lemah ala kubrihi ing atase kuburane ahad mendi perintah Rasulullah ya. Walaupun sekali lagi hadis ini tidak termasuk hadis sahih ya. Dan para sahabat pun jarang melakukan talqin itu.
Tapi walaupun begitu, menurut ulama mazhab Syafi'i adalah sunnah, ya. Menurut mazhab Malik adalah makruh. Tapi yang jelas dia itu bid'ah. Nah, apa yang diperintahkan oleh Rasulullah, bahwa Rasulullah pernah mengatakan begini, ketika seseorang meninggal dunia di antara saudara-saudara kamu, nah, fasawaitum at-turaba, maka ketika si mayit sudah dimasukkan, kemudian kuburannya sudah diratakan dengan tanah, ya, sudah di kuburan lah. Nah, falyakum mangka becik ngadega sapa ahadukum salah sawiji sira kabeh. Falyakum mangka becik ngadega sapa ahadukum salah sawiji sira kabeh ala roksi kubri ing atas sirai kuburan yang ahad. Maka lakukanlah, ya, atau berdirilah. Tapi ini kayaknya apa ya? Talkin dulu dok. Beli singat tengah. Oh, konon. Iya, So- sudah kasih singat. Iya, sofa hadukum ala roksi kubrihi. Jadi maka lakukanlah atau maka berdirilah di antara kamu itu pas di atas bagian kepalanya si mayit. Summal yakul maka nuli becik ngucap sapa ahad. Ya fulanu bin fulan. Ya fulanu ibnu fulana. Fulan bin fulana. Nanti kalau disebut siapa bin siapa. Iya. Fa innahu mongko satemene fulan iku wong sing matine. Iku yasma'u iku krungu sapa fulan hu ing kaul kan gak kaul sing ya fulan ibnu fulana. Fa innahu mongko satemene fulan iku yasma'u biku bisa krungu sapa fulan hu ing kaul ing omongan mau. Wala yujibu lan ora bisa jawab sama fulan. Tadi kali wanita lagi bukan nama itu. Iya. Tapi mayit ya belum bisa jawab. Maka jawab kabur kabeh. Pokoknya kabeh kan. Loh. Apa sih biasanya? Ya fulan bin fulan. Apa kodenya? Iya tuh, wahai. Iya. Namun anak malaikat Aja kaget, aja kaget, lu iya. bakal teka. Iya. Memang kono istisim kono. Jadi memang apa kaji? aja kaget, aja gemeter mangko arep. Iya, kadang-kadang sejen sih. Beli pada lo kayak. Oh, jadi belum Iya, ngomong apa, iya. jadi apa? Ngomong kan jadi bukan pada sing. Iya. Nah, pun ku bis krungu. Krungu mati. Iya, krungu mati tapi belum bisa jawab. Wis. Nah, kemudian ketika ditakoni maning ya fulan bin fulan. Fulan bin fulan disebutkan maning ya arane. Fa innahu mungkos temene fulan wong sing ditakoni mau iku yastawi kemana ada jejak rat anu pada. Ada. Iya. Nah, yastawi hala jejeg sopo siapa? Sopo fulan kok aidan hal lungguh. Nah, ketika ditakoni nomor lorone nembe mayitku dodok. Mau tanam kerungu kan? Saya kerungu ditakoni man nembe dodok. Sumal yakul mau kunuli becik ucap sapa ahad ya fulan ibnu fulana. Fulan bin fulana. Dari fulan disebut akan mboke. Fa innahu mongko satemene fulan iku yaqulu iku ngucap sapa fulan. Nah, baru ketika ditakoni sing nomor 3 ngomong mayit itu. Arsyidna ngupayah arahan sapa sirange ingsun. Arsyidna ngupayah arahan sapa sirange ingsun.
yarhamu ka muga-muga melasi ing sira sapa Allah Gusti Allah. Ya doa mayit doakan malah. Iya. Nanti bukan pertanyaan sing fulan bin fulan sira ka januk terus kan mani fulan anu ora. Iya. Pertanyaan pertama krungu tapi belum bisa jawab. Pertanyaan kelorone mayit iki duduk. Pertanyaan keturune mayit ki jaluk. Oh iya bener. Ucapkah arahakan urukan reyang anu dari mayit. Terus mayit ki donga. Ya rahamukallah mudah-mudahan engkau iya, dikasih apa mudah-mudahan Allah mengasihi kamu. Walakin la tash'uruna lan tetapine ora pada krasa lan ngerti sapa sira kabeh. Walakin la tash'uruna lan tetapine ora pada krasa lan ngerti sapa sira kabeh. Ya iya, si alam sejen ya kita temu ora krasa orang. Artinya orang krasa kekuatan mayit dodok terus orang dicapa ada kuburan kan ora. Nyuruh. Iya dah. Ya walakin tasawwurna ya tetapi memang ya kabeh wong sing masih durung balik ya. Ya orang pada ngerasakan lah orang pada huruf. Dadi ku jar mayitep ning pertanyaan nomor 3. Iya kan cak arahaken kita kudu priwe. Jaluk bimbingan arsyidun. Atau arah minta arahan lah. Kemudian doakan yang mayit semoga saja Allah mengasihi kamu. Berarti kan artinya wong sing lagi takin pun boleh demen sing mayit. Jangan kita diam. Falyakul mangka becik ucap sepahal. Udkur eling asop sira. Sira bulan-bulan sira saking wis metu saking alam dunya ibu kan. Udkur eling asop sira ma ing perkara kharajta kang metu sapa sira alaihi ing atas ma alaihi ing atas ma minat dunya saking dunya syahadatuan ya iku nyakseni sak temene kelakuan la ilaha ikoran pangeran kang wajib sembah kelan iku maujud illallahu amin Allah. Wa anna Muhammadan astamne kanjeng Nabi Muhammad iku abduhu iku kaulane Allah wa rasuluhu lan utusane Allah. Ya talkan kan ngono ya. Fulan bin fulan sakian sira wis metu ning alam dunya tegese mati lan sira nyakseni bahwa laka pangeran sejene Gusti Allah. Iya. Lan setemene kanjeng Nabi Muhammad iku hambane Gusti Allah lan utusane Gusti Allah. Muruki. Ya, talkan kan ngono lho. Iya. Wa innaka lan temene sira iku radita ridho sapa sira. Billahi kelawan Allah robban hale pangeran. Lan sira iku ridho ya bahwa atau ridho atau menerima bahwa Allah sebagai Tuhan. Wabil Islami lan kelawan Islam dinan hale dadi agama. Wabi Muhammadin lan kelawan Muhammad nabiyan hale dari nabi. Wabil Qur'ani lan kelawan Al-Qur'an imaman hale apa? Jadi panutan atau dari pengarap-pengarap atau dari panutan. Allah alam bisawab. Ndak sedih. Sudah barang. Akhirnya agama ini agak bagus.